Gue sadar, Tut, selama ini gue jelek, gue hitam. Dia akan memilih lu, Tut, dibanding gue. Tapi please lah, Tut, temuin dia dulu yang terakhir kalinya. Mau ngapain sih, Be? Kali ini saja, Tut, dia terakhir, Tut, ninggalin kita. Ingat, Tut, penyesalan datangnya belakangan. Anis, tunggu. TB, datang juga ya lo. Lu kemana sih, Nis? Gue cari sono sini. Tapi lu ada di sini. Iya, Be, maaf. Tadi gue habis keliling tempat-tempat yang bakal jadi kenangan gue selama gue di sini. Lu mau pergi kemana sih, Nis? Gue pikir ini yang terbaik buat gue. Gue mau pulang kampung. Tega lu, Nis, ya, ninggalin gue, ninggalin si Kentut, ninggalin kita semua. Tega kenapa gue, Be? Lu tahu kan, Nis? Gue suka sama lu, gue sayang sama lu, gue kagak mau kehilangan orang yang gue sayang. Walaupun kita tidak jadi apa-apa, yang penting kita bersama-sama nih di sini. Biarin aja, Be, dia pergi, nggak usah ditahan. Bang Kentut? Apa, ha, mau apa? Pergi aja, nggak guna juga lagi lu di sini. Weh Kentut, lu apa-apaan sih? Oke, Bang, Be, gue bakal pergi kok. Ya udah sana pergi. Ngapain pakai pamit segala? Dramatis, so kecekepan lo. Iya ya, oke, gue bakal pergi kok, Bang. Bang, Be, asal lo tahu alasan gue pergi tuh karena gue sayang sama kalian. Gue tuh gak mau ngerusak persahabatan kalian. Gue juga manusia biasa, Bang. Gue punya hati, Bang. Gue masih punya hak untuk bahagia. Gue ngerti lu berdua sayang sama gue, tapi gue gak bisa milih kalian berdua. Gue gak ada niatan untuk PHP-in kalian. Dan gue pikir ini yang terbaik untuk kita bertiga. Be, maafin gue ya. Maafin semua kesalahan gue. Maafin kegilaan gue. Maafin semuanya ya, Bang ya. Bang, Be, gue pamit ya. Waktunya ngisi fondasi, mantap. Mau pala ikan juga enak ini mah. Apalagi nih. Oke, mungkin gua ini mah. Ya, Cing. Deh, si Anis. Udah pulang, pamit kemarin. Belum sampai. Ye, udah ada kali seminggu mah. Enggak, dia mah paling nggak di sini bertemannya masih TB, masih Kentut. Jadi belum sampai. Ya udah, ntar kita cariin dah. Ya. Waalaikumsalam. Ah, elah. Ada ayah. Baru gua mau makan gua. Cariin dulu dah. Gara-gara si TB masih Kentut nih. Mana tuh anak ya? Pok, kopi. Lu kohar dari mana ya lu? Biasa, Pok. Kita habis ngurusin yang di sono dulu. Sibuk nih. Ya, biasa aja lah, Pok. Kopi Pok satu. Ya, siap. Jangan diaduk ya. Jangan lama-lama. Iya. Halo. Halo, Bos. Ada apa? Lagi di mana? Gua ngopi di depan. Ini si Anis gimana? Oh, si Anis. Emang tuh anak lu sekap di gedung mana? Di gedung biasa. Oh, di gedung itu. Ya udah, yang penting tuh anak lu urusin, lu kasih makan. Nanti setelah gua ngopi dari sini, gua ke situ. Oke. Oke, ya udah. Kohar nih. Aduh, Pok. Mau kemana nih? Biasa ada urusan, Po, berapa nih? Biasa. Udah tuh ya, Po, ya buru-buru. Cih, duitnya gede amat ini. Ih, ntar gak balik lagi lah. Ada nggak orangnya ini? Be, Be, Apaan lu, Bang? Lu ngeliat si Anis nggak? Si Anis lagi. Kan kemana si Anis pamitan, Bang? Justru dia belum sampai ke rumah. Encing gua telepon. Encing lu yang mana, Bang? Atumanya dia. Katanya dia belum sampai. Kan dia kemarin pamitan, Bang, ke gua. Justru encing gua telepon dia belum sampai. Kira-kira kemana dia? Bang, jangan-jangan si Kentut kali, Bang. Si Kentut? Iya. Ayo kita susulin ke rumahnya. Ayo dah. Ah, ada ayah tuh anak. Ayo. Ribet jasa. Ada nggak orangnya dia? Nggak tahu, Bang. Ya, nutup lagi, Bang. Udah ketok aja pintunya, ada dia mah di dalam. Tut. Tut. Bang, dikunci, Bang. Kosong ya? Iya. Kemana dia ya? Si kurang tahu gua, Bang. Jangan-jangan si Anis pergi sama dia nih, Be. Iya, jadi orangnya nggak ada. Iya. Mana ya? Si Anis mah biasanya demen ke pantai loh. Coba lihat yuk. Kita ke dermaga, Be. Ayo, Bang, tempo, Bang. Susul. Ayo. Plastik, hilang. Plastik, hilang. Kalau di plastik banyak, murah lagi. Kalau di gelas udah sedikit, mahal lagi. Tapi gue pengen lama di sini. Iseng di rumah. Ah, di plastik aja lah. Banyak kan? Po, Po. Tuti, mau apa, Tut? Gelas, Po. Di gelas apa di plastik? Plastik aja lah. Mau lama apa mau pulang emang? Mau lama sih, Po. Masih di gelas berarti. Jangan di plastik. Lalu memang arah murah. Iya, karena banyak, Po, kalau di plastik. Udah, aku bikinin dulu ya. Ya udah, Po. Nih. Dikit amat, Po. 1.000 pengen banyak. Iya, lah, Po lah. Tuh tahu gak, Tut? Tahu apa, Po? Tadi gua ngedenger si Kohar teleponan. Teleponan siapa itu, Po? Nggak tahu justru gua. Tapi ngomongnya culik-culikan begitu. Cin, lu jangan diculik siapa itu? Justru gua nggak tahu. Gua mau nanya sama lu. Lu mana tahu, kan saya nggak ada tadi, Po. Iya ya. Tapi gua ngedenger ada nama Nis-Nisa begitu. Cin, ini sekali, Po. Iya bisa jadi sih. Tapi dia terakhir ke bawa koper. Berarti dia udah pulang. Cin, kali aja di jalanan, Po, dia dijegat. Iya. Tapi nggak tahu lah. Ci, kemana lu, Po? Ngasih berita? Nggak tahu gue juga. Pokoknya gue ngedengernya begitu doang. Oh, pusing, Po, lu. Lu ngasih berita kagak jelas. Iya, beritanya nggak ada yang jelas. Ya Allah, pusing banget saya. Lu gitu gara-gara lu lah. Jadi begini kan. Apa-apaan lu kok lu? Udah, Tut. Sekarang lu ngomong si Anis kemana? Gua nggak tahu, Bang, si Anis di mana, Bang? Tut, si Anis dari kemarin dia pamit sampai sekarang belum sampai ke rumahnya. Sumpah, gua nggak tahu dia di mana, Bang. Nih gara-gara lu waktu itu lu tahan aja si Anis, nggak kayak gini, Tut. Lu apa-apaan, Be, ke gua, Be? Kalau lu jadi nyudutin gua, Be. Lu juga kalau sayang ya lu tahan lah. Udah, lu jangan pada ribut dah. Sekarang kita mau cari si Anis kemana? Kalau nggak malu juga, Be. Gua juga nggak tahu, Bang. Coba waktu itu lu tahan, nggak kayak gini, Tut. Wah, langsung telepon. Baru. Halo? Apa ini saudaranya si Anis? Iya, gue saudara si Anis. Kenapa emang? Si Anis gue culik. Apa? Si Anis lu culik? Mau tebus 50 juta. Minta tebusan 50 juta. Lu ini siapa ini? Halo? Halo? Mati lagi. Halo? Good. Si Anis diculik. Itu seriusan, Bang? Iya, ini dia minta tebusan 50 juta ini. Terus kita harus gimana nih? Gua juga bingung. Ya udah kita nenangin pikiran dulu dah di warcop, kita ngopi yuk. Ayo dah. Ya udah yuk. Ayo dah. Aduh, mah. Tut, Be, kemana ini kita nyari duit sebanyak itu? Pada nyari udah. Itu. Oh iya, si Kohar yang tadi kemari. Astagfirullahaladzim, lupa. Ih, bodo amat lah, biar pada nyariin lah. Astagfirullahaladzim, Anit. Aduh, di mari. Udah lagi dicari-cariin. Dicariin sama siapa? Sama si Eko. Si TB, si Kentut pun pada nyariin elu. Emang kenapa tuh dicariin? Katanya pan lu diculik, makanya dia pada nyariin lu. Siapa yang diculik? Orang saya habis dari rumah temen saya. Saya mau pulang kan ke sono. Terus saya main dulu sama teman-teman saya, nginep ke sono, ke sini. Ya udah saya kehabisan ongkos. Udah saya balik lagi ke sini meminta ongkos ke Om Eko. Oh gitu ceritanya. Ya udah Po, saya aus nih, bikinin saya es. Ya udah, gue bikinin es dulu. Dut. Be, ini kita nyari si Anis kemana lagi? Udah kemarin kita nggak ketemu. Tahu bang, yang mau juga ah. Nih, gagal sekali gak apa-apa juga nih. Gua lagi disalahin lu. Udah. Lu jangan pada ribut. Mana duit kita belum punya lagi. Udah kita cari lagi ayo. Mau cari kemana lagi sih bang? Udah kita cari aja seketemunya. Ya udah, ayo dah. Anis, Hoi. Enak-enakan lu di sini. Nggak tahu orang lagi pusing kali mikirin. Katanya lu diculik. Siapa yang diculik? Lu kemarin telepon gua, ngakunya penculik, minta tebusan 50 juta. Tuh tanya si Kendor sama si Tebeng nggak percaya mah. Puyeng nih kalau gua. Lu nggak bisa tidur gua. Aduh. Ini lu ada di sini karena kemarin udah pamitan. Mau minta duit sama Om Eko. Minta duit ya tahu-taunya. Ada apa ini recet-recet, ada apa? Jepo, gua lagi pusing. Ini kenapa? Katanya si Anis diculik, ini ada orangnya. Si Anis ini yang diculik. Jepo lu sendiri yang ngomong kemarin, Po. Katanya si Anis diculik. Parah, Bang Warung nih. Info lu gimana sih? Loh. Iya. Udah, jangan recet ya. Udahan. Ini kita minum es ya. Udah, cut. Udah. Oh, udahan. Udah lah. Udahan ini. Udah lah, puyeng pala tengah hari hilang. Oh, ya dah lah, udahan lah. Anis, enak-enakan lu di mari. Nggak tahu otak gua lagi pusing kali mikirin. Katanya lu diculik. Siapa yang diculik? Lu kemarin ada yang nelfon gua, katanya nyulik lu, mana minta tebusan 50 juta. Iya, lu tanya terus kena si Tebet tuh. Yang nih kalau gua nih. Wah, nyariin lu. Udah nggak bisa tidur gua. No, ketawa dong si Anis ya. Ayo lagi. Ya udah, ayo. Aku nyariin lu, udah nggak bisa tidur gua. Ini lu ada di sini. Katanya kemarin udah pamitan. Minta ongkos sama Om Eko. Ongkos taunya duit saya. Iya lu. Ada apa ini recet? Itu kenapa ketawa? Ini nggak ketawa sih begini. Bukannya lu ketawa. Lu recet, Recet, apa ini? Lu marah. Muka lu nggak enak. Bikin gua ketawa. Begini ada apa sih? Iya. Ini nyerang si Kentut kamera. Ada apa ini recet? Dulu dah. Jangan ribut, jangan receh. Ah.